babo ning pusu na pinuk, kapilan man ing keyang pusu, king krus ya pin makapaku. Ay pusu ning palsintan ku, nu anti ing pibatan mu. Ing pusu ning metung a Dios, sugatan ya karing suksuk, uli ning maragul nang lugud, meyakit yang mitmung suksuk, uli ning kasalanan mu, koronang suksuk, keyang piaku. Ay pusu ning palsintan ku, nu anti ing pibatan mu. I Jesus nyo mamaus ya, king malugud a sugat na, ning yumu meging uli na, ning pusu nang mapalsinta, lumapit yang minum ing mau, ba nang takman ing yumu. Ay pusu ning palsintan ku, nu anti ing pibatan mu. Ing api maruruluk ya, uli ning sinta na keka, patawan ne king lablab na, ing pusung lalung marimla, metandus ya king uli mu, king lasa't sakit mengat mu. Ay pusu ning palsintan ku, nu anti ing pibatan mu. Mipamisan keting pusu ning kaluguran kung Jesus, api, suksuk, sugat at krus, a patangal king keyang lugud, metampalasan ya lon mu, o makasalanan, uli mu. Ay pusu ning palsintan ku, nu anti ing pibatan mu. Busal suksuk sugatan ya't king lugud na ngana keka, king impyerno mikabyus ka, nung maus ka king pusu na, agyamang mikasala ka, nung ngeni't pagbitkilan mu. Ay pusu ning palsintan ku, nu anti ing pibatan mu. Keting sugatan a pusu, o makasalanan, igkas mu. Ay pusu ning palsintan ku, nu anti ing pibatan mu. Mamu at mapakumbabang pusu nang Jesus ku. Gawan me pu ining pusu kalupa ning pusu. Panalangin. O kalugud-lugud a Jesus, a pigdalita mung pepatangal king kekang Santa Iglesia, antimong bayung kalam, ing e pasabing pibandian ning malugud a pusu mu. Ilugud mu sa kekami, Ginu ku, king ayablasan ming pasalamatan, king matampang daun ing sinta niting kasantu-santusan a pusu, at layun abayaran ing palmurang depatan ding taung alang pasalamat, kanyang malungkut a pusu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Maria, luksu ya king tula na ing pusu mu king kekang Dios, uling itang alang anggang upaya, liguran na kang bage makapagmulala. Ing manakit kaku, akit na ing bie. At numabang ya king Ginu ing kaladua na. Panalangin. Mapamakalulung Dios, birian mu king ing kalinis-linisan nang pusung Maria, akalupa ne ning dibinung pusu nang Jesucristong Anak, king lugud makasalanan at pagsantungan ding mayayalang palad. Ilugud mu king ikeng migaganaka kaniting kayumuan-yumuan a pusu, uli ning pangaintuliran na, nabangnan mi ing mabili king kaburian ning pusu nang Jesus. Daptan mu pu iti, Ginu ku, uli nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Dalit pakib. Pagumpisan ta ne pu ing kekatamung nobena. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapaglarang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na niti, e ta matampang anak, aduan tamu pu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, depastanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibibie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena, siklaud ta pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na, sabian tamu pu ing kekatamung kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan nang kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, paminsan-minsan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patnayang lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu nang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu kaming makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keting makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit, ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu king katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk a pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan mi, a mikawani kekami king Ibpang atyu banua. At king balang metung at metung kekami, king mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning matmu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para karing pibale-bale. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sana ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da, king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret, ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios, at karing para ming tau. At maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamut kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang-kaba, pauli ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampong karing para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la't manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamagpalaganap king pibandian niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekang katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa, ding obispo ampo ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas mi't papalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampo king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami anting kayapan at pamagkasundu kang Kristo ampong kapara mung tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning panaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni, tahimik tamu pung manalangin para karing sarili tamung kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami. King balang penandit, ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Ya nasa. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning banal a kapulungan, Indu ra ka namang alang anggang saup, ngening mengatmu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pangakung gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan mi ing kaburian ning Ibpang atsu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at ban akit mi ya at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, bang kanita king pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ing dibinung Anak mu, mangga mang kapilan ya nasa. Siklaud ta pu. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampo ika, metung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu ne ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para karing anggang dapat ning Ibpa para kekami, laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at lain keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie, lelangan na ning sablang makapagmulalang bage keting yatu. Para kekami, abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na kekami ing pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampo king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Ya nasa. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili, a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangkabus ning yatu. Ya nasa. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mitmung kapanaligan, papasyag mi ing misteryo ning sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pangakabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin, kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo Neynal Dagyao, Bless Constantine and Chris Apirwar, Richard Paulo Giao and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carrion, Ernesto Bolos, Emerito, Zenaida, Emerson, Ken May and Erica Summer David, Shane, Kevin, Marco, and Sion Manabat, John Alfred, April, Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minabes, Meng and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Ernesto Bolos, Jose and Lucy David, Laverne Maureen Lumanog, Arnie and Connie Ducut, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Jerome McDonald, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Benvenido Sason Jr., Benvenido Sr., and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalandan, Rosario and Ardo Gasa, Ladies of Charity, May Montejo, Christina Ruth de los Santos, Bernadette Kayanan, Emerson Vivas, birthday nang Catherine Kirisa and May Montejo. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Nel Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine, Ronilo Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Chem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangria Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cuevas, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Piches Ocampo, Joshua Angeles, Jay Carrion, Romana Ocampo, Lilibet and Ernie Eyujegi, Francisco Domingo Jr., Jose Ocampo, Mark Jenner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvie Sason, Yuji and Marie Chris Sason, Allen and Minette Mangalan, Kevin Ivon Gasa, PJ and Jessica Rodrillo and Rita Dalistan. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gosum, Norma Gueco, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Lucia Flores, Marieta Reyel, Rogelio, Wela, Raquel, Eric, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Francis Lasco, Rodrigo Ocampo, Roman Torres, Alvin Santa Rufina, Caldate Perez, safe delivery of Jessica Rodrilo. Para king kapayapan ding kaladua ra di Chero, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rudencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Taya, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Banjo, Serrano, Roberto, Wang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Rapi, Jennifer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico Mariano, Julieta, Jovel, Karel, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Felix, Virginia, Aurea, Nestor, Ricardo, Bernardo, Roberto, Eduardo, Agustin Torres, Agustin Torres, Lucia, Regino, Cunanan, Ronnie, Ray, Rosendo, Jose Flores, Benito Pacifico Jerry Alice Ruben Sr., Elena Reynaldo Alfredo Sr. Teresita, Saturnino Charmaine Edgardo Pantig, Rosie Inco, Eustaquio Felicitas Roque, Catalino Lydia Manlutak, Leonardo Edgardo Manlutak, Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana Among Damaso Inco, Miguel Maria Juliana Corazon Claudia, Tomas Consolacion David, Fermina Santa Rufina, Kenching Lorenzo Wang, Monica Villarma, Ben Santos, Marcela Bebita Christopher, Wilmar Bonifacia Encarnacion, Genaro Maximo Diosdado Ramon, Escolastica Adriano Lusing Jose Sason, Renato Calma, Primitivo Milan, Saturnino Loreta, Felipe Miguela, Leonora Hililmario, Aurelia Romualda, Romualda Pasion, Angelina Nicolas Anastasia, Julian Grace de Leon, Zenaida Tiamson, Victoriano Malig, Marcelino Corazon Pineda, Abelardo Zenaida Roque, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. Pusu nang Jesus, waga ning lugud, king babo ning krus, karin meulus, lugud na lugud, alang kapara, makasalanan, kinabus na ya. Pusu nang Jesus, turuan mu ku, pusung milablab, lugud king Dios. Pusu nang Jesus, pusung migdusa, gawan meng kaku, anti ning keka. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Umpisan tayu pu ngeni, kaluguran kung kapatad, ing kekatamung pamagtriduo king karangalan ning Sagradong Pusu nang Jesus. At kaniti pung aldo mu naman, pagmasusyan tamu ing debosyon tamu kang San Vicente de Paul at ing piesta nang San Bonifacio, metung a obispo at martir. I San Bonifacio ing apostol karing Aleman, king mula metung yang taung Inglaterra milagyuan Wilfrido. Meging metung yang mongheng Benediktino at inyang banuang 716 peparalan ne ning Papa ban ipanaral ing mayap a balita karing tribung Aleman. I Bonifacio e ya tinuknang miglakbe, manalakad diosesis at monasteryo. Ing pakamalan nang diling monasteryo atyu king Fulda. I Bonifacio megobra ya naman ban apatatag pasibayung iglesia karin Pransya at petere ding panatikung pagano kambe ning 52 kayabe na kanitang 755, makakutkut ya karin king Fulda. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo, sisyan tala ngeni ring kekatamung kasalanan at manigapu tamu king Ginu ban na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at ing prinsipi ning kapayapan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ika ing Anak ning Dios at ing Anak nang Maria, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ika ing papakan kekami king kekang katawan at daya, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing kekang banal i Bonifacio, ing banal a martir, pepalabung na ing kasalpantayanan kapamilatan ning keyang pamanaral at pepatutuanan na iti kapamilatan ning keyang daya. King kapamilatan ding keyang panalangin, papanatilian mu keng tapat king kekeng kasalpantayanan, at dinan mu keng tetagan mipasyag kaniti karing kekaming bie. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Ibat ya iting sulat kang Pablo a meging apostol nang Kristo Jesus, pauli na ning kaburian ning Dios, ban manaral king mipangakung bie a atyu na kekatamu, king pangayagum tamu kang Kristo Jesus. Timoteo, a pakamalan kung anak, mananu sanang manatili keka ing grasya, Lunus at kapayapan a manibat king Dios Ibpa at kang Kristo Jesus a kekatamung Ginu. Pasalamatan ku king Dios a susuyuan ku king malinis a konsensia, antimo ing depat da ring kanakung pipumpunan. Ngening parati ra kang agaganaka king kanakung pamanalangin aldo bengi. Uli na niti, ipaganaka ku keka, king pagkapilitan mu sanang tuparan king katungkulan a tinggap mu king Dios, inyang tumpak ku la ring gamat ku king buntuk mu. Uling Espiritung binye na ning Dios kekatamu, e na katamu papainan a lub, nune ing Espiritu na kakatmuan na katamung upaya, lugud at pamangawat king sarili. Nya e mu sukat pikarine ing pamipatutu mu king kekatamung Ginu ning kakung pangasukul king uli na. Nune magtiwala ka king upaya ning Dios, at kuanan mu ing kekang dake king kasakitan alang-alang king mayap a balita. Linigtas na katamu at inaus ban maging balen na, e uli ning depatan tamu, nune uli ning sarili nang parasan at grasya. Pigkalub na iti kekatamu king kapamilatan nang Kristo Jesus, bayu ya pa melalang ing panaun. At ngeni, mipakilala iti, inyang dinatang ya i Kristo Jesus a kekatamung Talapagligtas. Leko na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala na ing bie alang angga king kapamilatan ning mayap a balita. King uli na niti, mitulduan kung apostol at talaturu ban ipanaral ke ing mayap a balita, at iti ing sangkan nung bakit magdusa ku. Makanyan man, e ku pikarine iti, uling lubus kung akilala ing kanakung panaligan at balu ku king agyu nang ingatan ing penibala na kaku angga king panyatang na ning aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Ing pakibat ta pu, keka, o Ginu, yatna ku la rening kanakung mata. Ulitan taya pu. Keka, o Ginu, yatna ku la ring kanakung mata. Keka yatna ku rening kakung mata. Keka a makalukluk king tronu ning banua. Kalupa na ning alipan a manalig king Ginu na, makanyan keng manalig keka. Pakibat pu. Keka, o Ginu, yatna ku la ring kanakung mata. Kawangis ding mata ning metung a babaing alipan a makalawe karing gamat ning keyang senyora. Makanyan lang makalawe ring mata tamu king Ginung kekatang Dios, angga king lunusan na katamu. Pakibat pu. Keka, o Ginu, yatna ku la ring kanakung mata. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Saupan mu kung kakulang aintindian ding kekang kautusan, ding dapat mung pagmulalan kakung pibula-bulayan. Aleluya, aleluya, Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Ating mapilan a Saduseo linapit kang Jesus. Ding Saduseo ila ring sasabing alang pamanyubling mebie. Maestro, ngara, ginawa yang kautusan i Moises para kekami, anti ya kaniti: Nung mate ing metung a lalaki at mikayanak ya king asawa nang asawang likwan na, ing kapatad nang lalaki kailangan ing pakikasalan ne ing mebalu, ban mikayanak la para king mete. Ating pitung mikakapatad a lalaki. Mekiasawa ing pangane at mete yang alang anak. Kesal ne ning kaduang pangane ing mebalung babai, at mete ya naman alang ayanak. Makanyan mu naman ing depatan na ning katlu at ding mituki-tuking mikakapatad. Ayasawa na la ngan niting babai ring pitung mikakapatad at mete lang e mikayanak. Katataulian mete ya naman ing babai. Ngeni, ninu kareting pitu ing kilalanan nang asawa ning babai king aldo pamanyubling mebie? Anti na ning ayasawa de ngan. Nganang mekibat Jesus, "Magkamali kayu. Balu yu nung bakit? E yu la balu ring kasulatan ning upaya na ning Dios. Uling ing aldo ning pamanyubling mebie, ni karing lalaki ni karing babai ala nang pamiasawa, maging anti lang anghel na ning banua. Tungkul naman king pamanyubli rang mie ring mete, e ye pa wari abasa king libru nang Moises itang dake babanggit king milalablab a tanaman a mababa? Makasulat karin ing sinabi na ning Dios kang Moises, 'Aku ing Dios nang Abraham, ing Dios nang Isaac, ing Dios nang Jacob.' Inya magkamali kayu, ing Dios e re Dios ding mete, nune Dios de ring mabie." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Kanyaman pu ing matudtud, ne pu, kanyaman. Pane ku pung kukwentu ini, e ku pu balu nung akwentu ku na keti Betis. Minsan, kaybat ku pung minta king metung a lugar king San Fernando, ketang amanuan da pung North Walk. Kaba pung palwalan na ku nitang anak keng parking. Kakatok ya. At anya pung katok ya, e ke pu papansinan uling e na ku man mu talagang luluwal keng highway, inya ala ku pung balak denan ke. At anya pung akit kung talagang alang patugut, kakatukan na ku. Anya pung palako ku, biklat ke pu kinakung awang. At anyang ibie ke pu itang 5 pesos, ala ne man pu talagang gewa, uling ing parking maluwalas. Anyang bie ke pu ing 5 pesos, kabud na mu sinabi kaku, "Ini mu?" ngana. Kaba pung palako ku, makanyan talaga ing bie. Minsan, gagawa na kang mayap, ala la pang kapasalamatan ding tau. Ulitan ku pu ita. Minsan, gagawa na kang mayap, ala la pang kapasalamatan ding tau. Kaluguran kung kapatad, damdaman tamu pu king mumunang pamamasa, nung makananung i Pablo, susulat ya kang Timoteo, anung nukarin sasabian na ing ginusal ya tungkul king mayap a balita. Dimdam tamu kang San Pablo nung makananu yang migkasakit. At dimdam tamu mu naman nung makananu neng dinaun ing bie na king pamanaral king mayap a balita, king pamangawang mayap, at king pamanyaup karing aliwang tau nung makananu lang makapagbalik o mituntun king dalan nang Kristo. Pero, karing aliwa nang sulat San Pablo, sasabian na mu naman na dakal karing kayang gagawan, e na pepautang a lub karing aliwa. Uling balu nang San Pablo na ing pamanyuyu king Apung Ginu, ing pamangawang mayap, e ya manayang kapalit, ni e ya manayang kapasalamatan. Inya pin pu, kaluguran kung kapatad, makanyan mu naman pu ing sasabian na ning Ginu kekatamu. Wa tutu, masakit ing maging mayap. Masakit e uling tutuligsan da karing aliwang tau, nune kailangan tamung tanggapan na ing pamangawang mayap, ing pamanuki kang Kristo, ngana pin king English, is a thankless job. Ulitan ku pu ita. That our following of Christ, ing kekatamung pamanuki kang Kristo, it's a thankless job. Inya pin, ing taung manayang kapasalamatan karing egana-ganang gawa nang mayap, karing egana-ganang gawa na para king pisamban, e ya talaga tutuki king Apung Ginu. Nune ing tune tutuki king Apung Ginu, kailangan mung tanggapan na makananu ka man kayap keti king yatu, neng kai ala lang kapasalamatan ding aliwa. Makanyan pu ing denasa nang San Bonifacio, metung ya pung taung taga-Inglaterra, a nung nukarin pedala ne ning Santo Papa king Germany o king bansang Aleman, ban kanita ikomberti no pu ring egana-ganang tau. Lawan yu pu ing gagawan da karing kalupa nang misyonaryu. Pete de man e. Neng ka e na no man penasakit, penaral ne mu ing ebanghelyu nang Kristo. Pero nanu ing pakibat da ring tau? Pete re. Always remember, always remember that our following of Christ, our suffering, ing kekatamung kasakitan king pamanuki king Ginu, neng kai ing pekamasakit, aliwa man itang panasakitan da ka king kekang pamikakatawan. Neng kai ing pekamasakit, ya pin itang diptanan mu na lang mayap, e la pa biasang pasalamat. Pero uling talatuki na katamung Kristo, makanyan talaga. Makanyan talaga. Ing kekatamu pung pamagnobena o ing kekatamung pamagtriduo king Sagradung Pusu na ning Ginu, makanyan ya naman. Ing pusu na ning Ginu, daraya ya. At pota pung akakit ke ing Sagradung Pusu, akakit mu itang lunus, akakit mu ing lugud nang Kristo, pero akakit mu naman nung makananu yang mekad kikyak ing Apung Ginu, uling dakal a taung e biasang pasalamat karing egana-ganang grasyang pagkalam na. Nya kaluguran kung kapatad, yan pu sana ing itimu tamu karing pusu tamu. E ka manayang kapasalamatan. Uling nung tune kang susuyu king Ginu, kailangan mung tanggapan ing pamangawang mayap, ing pamanuki kang Kristo, e ya manayang kapasalamatan, nune neng kai, akayarap mu la pa ding taung alang pasalamat. Katataulian pu, adwa pung karanasan king ospital. Inya pung minsan, anya pung atyu ku pu king Angeles, masakit ya pu ing kanakung kaklasi, atyu pu king JBL, linanya ke pu i Philip, ne pu, Ocampo, i mana pu, magserbi ya pu keti king pisamban. Anya pung masakit ne, pintalan ke pu king ospital, linanya ke. At kanita pu medyu aliwa ne pu kondisyun, makalbag no pu ding kayang gilagid, nya kinaul ke king mismung pagkera na. At anya pung bless ku ne, bisikan keng holy water. Aisip ku pu, pisikan ku na la namang holy water ding abe na keng kwartu. Ne pu. Inya pu niyan dumurut ku pung makanyan, miras ku pu ketang makanyan. O balamu, itang metung a masakit ngana kanu, "Ay, iglesia ku pu, iglesia ku pu," nganang makanyan, e. O, ala, o, di. Ala kung pakialam, blines ke pung makanyan, no? At kaybat ngaku ke sarili ku, ot ding tau, ne? Minsan pengadi mu na la, ala la pang kapasalamatan. Atin ku pin pung kilala king Holy Angel. Uling Sabadista ya, ampong ing metung born again ya man. Neng kai pu, agyang e kami pare-parehas kapanwalan, mangadi kami king metung at metung. At anya pung mako na ku king Holy Angel, ngana kaku, "Among, dakal a salamat king pangapari mu." Born again ya yan. Uling balu na. Balu na. na ing kapasalamatan ating pamangawang mayap, ala yang relihiyon. Inya agyang e da ku pasalamatan, okay mu. Pero damdaman mu pang mumunan dili king metung a e Katoliko, ing kapasalamatan king ginawa kang mayap, king ginawa kang dapat na ning Apung Ginu. Itang metung ku pung kakilalang pari, minsan, makanyan mu naman pu ing gewa na. Mig-bless ya pu king metung a ospital. Anya pung bless na ne pu itang metung a masakit, sosyal ya pa, ngana, "No, I don't need a priest," ngana. "Okay," ngana. "E di wag," nganang makanyan. Mig-bless ya pu. Uling kaybat ning mapilan a aldo, chaplain ya pu king metung a ospital. Ngana pu kanu, "Father, Father," ngana ning metung a nurse, "meron po naghihingalo." "Sino yan?" ana. Linawe ne pu lagyu. "Ay, itang sinabing, 'I don't need a priest.'" "O, bumalik ka dun sa kwarto niya. Ang sabihin mo, 'He does not need a priest.'" Ngana pung makanyan. Minsan, kaluguran kung kapatad, kailangan tamung tanggapan ta. Kailangan tamung tanggapan na ing pamangawang mayap, ing pamanaral king ebanghelyu, e ya manayang kapasalamatan. The gospel of Christ, when we preach it, is a thankless job. Amen. Maus tamu king Ibpa tamung atsu banua, ban ing Ginu yang mablas kekatamu, karetang panaun panaral taya ing mayap a balita, dapot asasaganan da katamu ring taung e biasang pasalamat. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kabilugan a Iglesia ning Dios keti king yatu, ban karing sabla nang galame, mipadalisayan ya at alang dungis king aldo ning pamanyubling mie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, bang keta maging karapat-dapat lang tumayid karing kapararang memalen, e mu bana kamtan da ing makayatung tula, nune babo ning sabla, ban miras la king pamanyubli rang mie ring makatuliran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang miasawa, bang keta lawen da ing karelang pamiasawa, anting metung a dalan ning kabanalan, para king balang metung karela, anti waring metung a yaus a ibat king Dios, ban makitambayan keya king pamparakal karing anak ning Dios a memalen ning banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngan makatipun keting makapadurut king altar ning Dios, ban akit ta king banal a pamakinabang ing piyung diling dalan, ban miras king pamanyubli rang mie ring makatuliran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming malugud, linisan mu kami pusu, potang gagawa kaming mayap dapot manaya kaming kapasalamatan karing aliwa. Ala kaming aliwang panayan nune mu ing grasya mu, ing kekang lugud, ing kekang kaul, potang e la biasang pasalamat ding aliwa karing daraptan ming mayap karela. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban ning kayapan mu, tinggap mi iting tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalanan ning tau, para kekami maging tinape na ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. King kapamilatan na ning misteryo ning danum at alak, mangintulid ke sanang mirakayanan king kadiosanan, nung makananu yang migpakumbabang mekirake king pangatau mi. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban ning kayapan mu, tinggap mi iting alak a yampang mike kalak ibat karing ubas at bibagalan na ning tau, para kekami maging inuman na ning kaladua mi. Mipuri ing Dios kapilanman. Matula na ka sana, Ginu, iting ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu, ing tula at ing pagal na ning aldo-aldo at ding kekatamung sarili, matampang matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O lubus mayupayang Dios, balikdan mu reng ain a darala mi kaniting piesta ning dangalan nang San Bonifacio, ike sanang magmasusi king misteryo ning kamatayan ning Ginu, apakiapusan ming lugud a pagmasusyan mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub mi king banal a kapulungan mu iting piestang parangal kang San Bonifacio, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning keyang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing panalangin na. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi at ding sablang pari. Ganakan mi i Gilberto, i Ruben, at i Philip Vincent a inaus mung meko keti king yatu, anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king pamanyubli nang mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal, i Santiago at i San Bonifacio, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. King mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero na ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ninuman ing mangan, ninuman ing minum, e yang alang angga. Pagkabie mu king dalan, paintulu king kayarian, kekang e pisidya na, pagkalub pangumbira. Inya sa ume ka na, pusu isadya la, ing Ginung makamal, ing Ginung marangal, ngeni yang tanggapan. Ing Ginung makamal, ing Ginung marangal, ngeni yang tanggapan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, i San Bonifacio mekobra yang alang tuknang para king kasalpantayanan, ginamit king keyang bie kaniting kasuyuan. King makanyan mu namang tune kasalpantayanan, pasiknangan me sana ing kekang balayan, at saupan ming mepasyag kaniti numan karin, king amanu at dapat, kapamilatan nang upayang babie na niting Eukaristia. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Potang gagawa kang mayap, potang tutuki ka kang Kristo, pasalamatan da ka o ali, aliwa ing dapat pigagap mu ita. Uling ing pamanuki kang Kristo, e ya talaga manayang kapasalamatan. Ning kai, ing pekamasakit karing eganaganang gagawan tamu, o ing eganaganang pakibat da ring tau karing gagawan tamung mayap, aliwa man itang panasakitan da ka katawan. Nune neng kai, ala lang pasalamat. Pero nung tune mung aintindian, king talatuki na kang Kristo, pasalamatan da ka o ali, ing pakibat mu mu, so what? Ne pu makanyan? Sundu mu pa murin ing pamanuki kang Kristo, sundu mu pa murin ing pamangawang mayap, agyang alang kapasalamatan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ing lubus mayupaya at maganakang Dios, bendisyunan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. O ing tulang ku kupaso, Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, o ining ingut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a banggi mu. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, ani ku king mala. Ipakit me Ing iras na sa ing pauli.